Zei thil paohpaoh hi caan pek loin rian lim khawh si lo. Cucaah naa manh tik lawnglawng ah khan thlarau rawl ei i tim hlah. Caan na neih tik lawnglawng ah khin thlarau rawl ei i tim hlah. Caan i lak law thlarau rawl ei i tim. Zeiruangah dah ti ahcun nai manh tik lawnglawng ah Pathian caan ka pek lai, thla ka cam lai, Bible ka rel lai, thawngṭha ka ngai lai tiin nai timh a si ahcun chun nitlak nai mat bal lai lo. Kan chim cia, rian na ṭuannak ah tuzan le inn ka phan ahcun thla ka cam lai, Bible ka rel lai, Pathian caan ka pek lai ti nai timh ko ṭha tuk nain naa timh ning theng in a tak in na tuah khawh lo caan a tam zia na thei ko lai. Tam tuk, tam tuk. Ai tim bak lomi minung cu le hoi chiah ta phot seh law maw? Zei ruangah dah? Hiti kan chim ṭhan lai. Satan cu mifir cu fir awkah le thah awkah le hrawh awkah a ra tiin Pathian bia ah ralring a kan pek. Cu fir awkah timi ah hin minung tam tak kan ralring lomi pakhat cu kan caan a kan fir piakmi hi kan thei lo. Satan in na caan an fir piak na theih maw? Okay, zia ka fir ṭung lo. Alright, sile von ra u Pathian bia rang ngai u tiah cun kan i mot lo an ti si lo maw? Bible relnak ca caan na nei lo. Pathian he caan i pek dingah thlacam dingah caan na nei lo. Na caan pawl hi Satan nih a zeitin zeitin si maw an fir piakmi hi nan theih hna lo. Biadang phun ka tahchunhnak a tak si fawn. Satan nih sualnak in ṭhatlonak in an hlen khawh lo a si ahcun i mat lo ngai in an umter te lai i Pathian caan pek khawh lo ding in an hlen te lai. Sudin sa ei lawng hi maw ṭhalo ti rual lai ci. Pathian caan na pek khawh lomi zong a ṭha lo ṭhiamṭhiam. Nikhat ah nazi 24 um zingka ihsin zanlei tiang i cu nazi 24 chungah Bawipa ca man ah hi can te man i lungwa te ko seh maw Pathian ca lungwa caan na pek khawh ti lo ti ahcun a si ahcun cu chun cu na nunnak sullam a nei ti lo tinak si. Pathian bia ning in ka von chim ahcun saram nun in na nun cang. Cucu a tak si. Tampi lakah vun kau ta usih law Titus a ngan pakhat relnak 12 13. Krit mi hna cu nan mu maw? Rel ti usih. Krit mi hna cu mi lihchim, saram bantuk, mi thathu, mi orkhu tiah anmah Krit mi lila nih an rak ti hna i an chimmi cu a hmaanmi a si. Cucaah cun fakpi in na chimhhrin hna lai. Cuticun a ngan a dammi zumhnak kha an ngei kho lai i kha van dir ta. Cuticun fakpi na chimhhrin lai maw ka fa thlarau lei ka fa Titus kha Titus lawng silo kan dihlak cha si cu kha cu bantuk minung cu fakpi na chimhhrin lai ti. Cutin na chimhhrin ahcun a ngan a dammi zumhnak an nei khawh lai ti. Cu nih a langmi cu an rak zaw tinak si cu. A ngan a dammi zumhnak an nei lai ti. Cu Krit mi hna cu zeitindah an um ti ahcun pakhatnak ah zeitindah an um kha? Milih chim li L E H milih chim milih chim pahnihnak te si relnak 12 kha vun ka zoh piak. Saram bantuk pathumnak mitha thu palinak mi orkhu mah pali lakah number pazeizat dah na sining si ve? Li na chim ma? Ha? Na tha thu maw? Thlarau lei ah salo maw? Na or khu pa maw? Nan ni cu na khu lem lo. Mirang pawl le von ta ahcun or khu takmi pawl le maw? Nan tisa von zo ah hin der khiap khi te nan si le or khu lei ah nan tel lo. Lai hi ti kan chim lai. Cheukhat nan ti tawn le li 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 simi. Thau awk tluk in na ei ahcun na thau bak ko lai. Cun na ei lo ahcun na thau bak lai lo. Cheukhat nan ti le ei ka ei tuk lo nain ka thau ti lih si kha kha. Cu cheukhat nih an ti ka ei tuk ko nain ka thau kho lo kha zong lih thiamthiam si. Thau awk tluk in ei ahcun thau bak si. Ei lo ahcun thau bak lo si ve cu. Mah ca thau na ko bu ah khan biadawhnak men ah ka ei tuk lo nain ka thau ko e ti. Hrawhhraw lawng te si maw. Anyway, nan nih cu mior khun nan si lo, cu tluk in nan thau lo le van chiah ta paw si maw. Kan ngaithiam hna. Palinak cun nan luat te ko seh a. Alright. Li nan chim mitha thu thlarau lei ah chim kaupi chim hau ti lo. Kan tha thut khawh ning cu zan dang zong kan chim cang. Saram bantuk nan sama. Sile zei khi dah saram bantuk a nungmi si tiah nan ruah? A rang kan kal lai. Saram cakei vom ar rul zei saram popo maw? Saram zingka an tho, rawl an kawl. Saram zong cu hawikom nan nei ve cu. Cun nau nan pawi ve cu maw? Liante an i celh. Cun an thaba, an i dit, an it, an tho ṭhan. Chun ni tlak ah saram nih Pathian bia ti an nei bal lo. Pathian an thangṭhat i um bal lo cu. Saram a tho nang na tho ve. Saram rawl kawl ve nang zong pawcawmnak te rianṭuan na kal ve. Saram rawl in ei ve. Saram zong nau an ṭhen nang zong family na nei ve. Si lo maw? Saram zong anmah le saram te cakei si le cakei te lian te an i celh nang zong hawikom na nei ve. In saram pawl zan an phan an thaba an it nang zong na it ve. Saram chun ni tlak ah Pathian bia thangṭhat i um bal lo. Nang zong zingka na thawka na i ṭhan tiang i Pathian caah caan pek bak lo ahcun Pathian min mua zei na lawh pah cang. Keimah na ka chim nangmah te nai chimmi si kha. Si cu kana ke na fawi deuh mi Pathian i chim duhmi cu makha lei zong si lo makha zong ai khat ṭhiamṭhiam i ti. Alright. Saram hi a nunning cu saram cu thinlung le taksa ca lawng ah a nung. Thlarau an nei lo. Minung tu cu saram nakin kan sang. Saram nak lawng ma lo sermi vialte lakah a sang cem cu nung bik in a kan ser. Hallelujah. Thinlung le thlarau lawng sorry taksa lawng si loin thlarau kan nei minung cu. Minung si ṭung i thlarau ngei ve ko bu i thlarau ca khuaruat loin taksa ca duhnak, taksa duhnak le lung duhnak lawng in a nungmi thlarau ca khuaruat lomi minung cu Pathian mithmuh ah zei bantuk a si a ti? Saram, saram, cucaah hin tuna kan chimmi bia ka van kir ṭhan si ahcun chun nitlak na thawhka na ih ni caan tiang i thlarau ca bak khuaruat loin caan pek loin na nun ahcun Pathian mithmuh ahcun saram bantuk na lo pah cang cu. Na pawng ummi kha van zoh ta law saram man na si minung tu van hal ta. Halo lo cu von chim ta minung na si ahcun minung bantukin nung van ti ta. Minung maw nan si saram? Minung maw nan si saram? Saram nih maw Pathian an thangṭhat minung? Saram nih maw thlarau rawl ei minung? A nungmi paohpaoh Bawipa thangṭhatnak pek hna u sih. Hallelujah! A nungmi lawnglawng minung lawnglawng ko Bawipa nih Bawipa an thangṭhat cu Pathian in Jesuh nih a khammi hi saram ca maw minung? Minung Pathian bia hi saram ca maw minung ca? Na pawng mi von chim nangmah ca a si von ti. Saram nih rak rel bal lai lo cu. Si lo maw? Zawngpi nih, uipi nih, chizawpi nih Bible rel hin thei bal maw? Cucaah Satan nih Pathian caan na pek khawh lonak ding caah na taksa duhnak le na lung duhnak in an tukforh lai i an hlenh lai i i manh lo ngai in an ṭhuat te lai. Cucaah zu na din lo zongah, kuak na zu lo zongah, nu le na sual lo zongah, mi lai na nawn lo zongah, si na tawng lo zongah, cu bantuk minung nih sualnak si timi kan ruah tawnmi pawl hi na tuah lo zongah khin Pathian caan na pek khawh lomi hi thil ṭhalo ṭhiamṭhiam a si. Sualnak in an tukforh khawh lo ahcun ṭhatnak an tuahter lai. Ṭhatnak timi cu i manh lo ngai in rian an ṭuanter te lai i a donghnak ah Pathian caan na pek kho ti lai lo. Cu bantuk minung cu rian sal ah a tangmi pawl an si. Cucaah i ralring. Kai mat tik lawnglawng ah Bible ka rel lai, thla ka cam lai, Pathian caan ka pek lai na ti ahcun zeitik hmanh nai mat bal lai lo. I mat lo ngai in an ti te lai. Mah caah caan na nei tik lawnglawng ah Bible rel hlah. Caan i lak lo Bible rel. Cucu ai khat ma? Rawinak ca caan pek hau ma? Caan lak hau ma? Inn saknak ca caan lak hau ma? Rian ṭuannak ca caan lak a hau ma? Siahcun thlarau rawl einak ding ca caan lak a hau ma? A hau. Nanmah le nan caan nan rian ṭuan ning kha i zoh u law zingka ah maw chun deuh ah maw zanlei deuh ah dah timi cu ṭha tein caan i thiah. Ruahnak kan cheuh lai dawtnak in. Rian na ṭuan hnu i Pathian he caan lak nai timh si ahcun na tlam a tling tuk lai lo. A ruang cu chun nitlak rian na ṭuan in tha bat cang. Na hmuhmi le na theihmi a tam tuk cang. Cu tikah na, na focus kho ti lai lo. Na taksa sinak, na lungthin zong hi a hmumi a tam tuk cang caah khin ṭha tein Pathian bia hi na ruat kho ti lai lo. A ṭha cemmi cu zingka thawhka te hi a si. Thawhka tluk in Pathian he caan la fresh kan ti lai cu kan thluak hi zan khuadei ai dinh hnu ah von tho ah kan thil dang zeihmanh tuah hlan ah sorry mai phia na tik tikhol na maw pawngkal na maw kha vialte na von dih hnu ah na tuah hmasa dingmi cu Pathian kha caan i pek law caan lak hmasa caan lak hnu ah chun i tlak ah rianṭuannak von kal hmanh a nuam khawh ning cu mah ca hin thlarau lei ah a pemh cang cia mi pawl cu Korea ram hna US ram lei hna le Australia lei a nungmi bu pawl cu zingka tein thlacamnak he Bible relnak morning devotion timi maw cucu Pathian he caan an lak hnu lawnglawng ah khan rianṭuan an kal. Cheukhat cu pali ah pali in a lakmi phuai an um, panga ah caan lakmi phuai an um, paruk ah caan lakmi an um. Cucu mah le rian rianṭuan ṭem te kha nazi ṭem kha an hei zoh tawn le nang hi zing pariat le chiu ah hin rianṭuan kalmi na si ahcun pasarih chiu tal ah cu AC tak na thawh khawh ko lai na min ku cim bak ko lai okay tuan te tho a hau ta chun nak ah pasarih rianṭuan kal a herh si ahcun paruk hna khan na thawh ahcun a ngah ṭhiamṭhiam cu ti si ahcun paruk na thawh khawh na ding caah cun zan ah tuan tein it u Zan ah nazi pahra 11 hrawng ah it u. Nangmah le nangmah ṭha tein control u.